ЦӀа далахь мегаш дац, Артехк-тойм бохуш меттиге яха а бе, кӀант хуьлийта, йоӀ хуьлийта бохуш. Я цхьаллиг цхьа нахана тӀе а яха а мегар дац. Я цхьа еза меттигаш ю бохуш, зерашка цхьана меттигашка яха а мегар дац. Я цхьа зударшна, божаршна тӀе а яха а мегар дац, кӀант хуьлийта, йоӀ хуьлийта бохуш. Иза ша дерриге ширк ду. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. Ша адам хилийтина боху АллахӀ Дала вовшах кхетта болчу шина тӀадамах. Аьлчи ша и кхоьллина боху АллахӀ Дала. Стегий, зудчий болу шина тӀадамах вовшах тоьхна. Юха ша и адам хилийтина хезаш а, гуш а боху Дала. Иштта кхечанхьа боху АллахӀ Дала: لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء. АллахӀан шен карахь ду паччахьалла стигалшкахь, латтана чохь долу массо а хӀума. ТӀаккха боху АллахӀ Дала, сийлахь волчу ша: يخلق ما يشاء, шена луъург кхуллу ша. ХӀинца кхидӀа муха боху Дала: يهب لمن يشاء إناثا, шена луучунна ша йоӀарий ло боху Дала. ويهب لمن يشاء الذكور, шена луучунна кӀентий ло ша боху Дала. Шена луучунна йоӀ ло ша, шена луучунна божабер ло боху Дала ша. Аьлчи АллахӀ Дала и бер далар, и йоӀ хилийтар, кӀант хилийтар, иза ша дерриге шегахь ду боху Дала, дуьненан, латтанан, цу массо а хӀуманан паччахь ша хиларх терра. Юха боху Дала: أو يزوجهم ذكرانا وإناثا. Я шена лаахь царна кӀентарий, йоӀарий ло боху Дала ша. Я ша-ша боху, я уьш ша лаа. ويجعل من يشاء عقيما. Шена лууш верг цӀуьйра хуьлуьйту боху Дала ша. ЦӀуьйра бохург доьзалхо ца хуьлуш бохург ду. Цу кепара цӀуьйра стаг хуьлу, цӀуьйра зуда хуьлу, аьлчи доьзалхо ца хуьлуш. إنه عليم قدير. Ша хууш ву, ницкъ болуш ву боху АллахӀ Дала. ХӀокхо хӀун гойту? И бер хилийтар, ца хилийтар и шегахь ду боху Дала. Ницкъ болуш ша ву, хӀума кхуллуш верг ша ву боху. Цундела Дала шега деха боху. КӀант везахь шега веха, йоӀ езахь шега еха. Цхьа ага тахкийча цхьаъ хуьлий, цхьаьна тӀе вахча цхьаъ хуьлий, цхьаъ мелча цхьаъ хуьлий, и ша берриге пуьту бу, бакъ дац, цул совнаха Делаца накъост вар ду иза. ХӀунда аьлча и ницкъ АллахӀехь бен бац. Ша ду, нагахь санна лоьро иштта хӀара цхьа дарба до хьуна, хӀара хӀума хьоьгахь иштта цхьа цамгар ю, и цамгарна хӀара дарба до хьуна аьлла, дарба леладар, и ша ду лоьро. Ма хӀунда хьан доьзалхо ца хуьлу, хӀунда аьлча иштта хӀара цхьа цамгар ю, хьан меттахь цхьа шелвелла хьо, хӀара дӀаяккха еза, хӀара тӀетоха еза, хӀара хилийта еза аьлла, хьуна дарба дар, тӀаккха хьо дарбан цӀийнехь латтавар, хьуна цхьацца хӀумаш леладар, и ша ду. Амма доцу цхьа ага тахкийча цхьаъ хуьлий, тӀаккха цхьа туьха тешна цхьаъ хуьлий, цига цхьа го баьккхича хӀара хуьлий бохуш цхьа. Иза ширкаш ду, уьш мегар дац, иза АллахӀехь ду. Дала ша ву боху кӀант луш верг, йоӀ луш верг, я стаг, зудий цӀуьйра хуьлуьйтуш верг, церан доьзалхо ца хуьлуьйтуш верг ша ву боху Дала. Ша Ӏалимун ву хууш, Къадир ву боху ницкъ болуш, и хилийта я ца хилийта. Валлаху аӀлам.